Menurut saya Pemira itu adalah pesta demokrasinya mahasiswa sih. Pesta demokrasinya mahasiswa yang mana mahasiswa itu diajarkan bagaimana cara melakukan demokrasi dengan benar-benar di kampusnya masing-masing. Jadi diharapkan nantinya mahasiswa di Universitas Negeri Semarang bisa memilih pemimpin yang benar-benar bisa mengayomi mahasiswa semuanya. Yang saya ketahui, Pemira adalah agenda tahunan dari Fakultas Ekonomi, di mana di agenda tersebut kita memimpin para calon-calon seperti gubernur BEM atau ketua BEM, ketua HIMA, ketua BMKM, dan DPM. Nah itu sih, dan agenda itu biasanya kalau saya alhamdulillah sih nyoblos terus, ngeklik terus, tapi nggak tahu sama yang lain. Itu sih agenda pemilihan. Menurut saya, Pemira KMFE UNES 2018 adalah ajang pesta demokrasi untuk mahasiswa di Fakultas Ekonomi. Jadi, diharapkan mahasiswa di Fakultas Ekonomi dapat ikut berpartisipasi untuk memilih Presma dan Wapresma KM UNES tahun 2019, anggota DPM KM UNES tahun 2019 yang diwakilkan dari Fakultas Ekonomi, serta Gubernur dan Wakil Gubernur BEM FE UNES, anggota DPM FE UNES, dan Ketua Hima Jurusan di FE UNES. Buat aku, Pemira menjadi wadah demokrasi untuk mahasiswa di lingkungan Universitas Negeri Semarang. Setiap mahasiswa nantinya berhak memilih setiap pasang pemimpin yang menurut mereka mampu membawa lembaga kemahasiswaan di lingkungan fakultas mereka menjadi lebih baik lagi. So, buat kalian jangan lupa gunakan hak suaramu di Pemira Keluarga Mahasiswa Fakultas Ekonomi Universitas Negeri Semarang tahun 2018. Pemira menurutku adalah merupakan pesta demokrasi bagi kita mahasiswa, di mana kita bisa merasakan dipilih dan memilih. Jangan lupa untuk gunakan hak pilih kita di Pemira UNES 2018. Ya, selamat pagi teman-teman mahasiswa Fakultas Ekonomi. Selamat beraktivitas. Kali ini saya akan menerangkan terkait Pemira. Jadi di bulan November ini kita akan menjalankan salah satu pesta demokrasi di Fakultas Ekonomi, yaitu Pemira, pemilihan umum raya. Nah, apa sih itu Pemira? Nah, Pemira adalah perang gagasan, ideologi, argumen untuk bagaimana lembaga kemahasiswaan ini bisa kedepannya seperti apa. Nah, itu di Pemira. Di situ nanti akan ada pemilihan dari ketua hima jurusan masing-masing, yaitu jurusan pendidikan ekonomi, manajemen, akuntansi, dan ekonomi bangunan, dan juga pemilihan ketua badan eksekutif mahasiswa Fakultas Ekonomi, dan juga ada juga pemilihan anggota dewan atau anggota DPM FE UNES seperti itu. Nah, untuk tanggalnya hari ini, hari tanggal 9 November adalah batas akhir penutupan calon. Nah, teman-teman bisa membukanya di akun Instagramnya Pemira, yaitu Pemira KMFE UNES 2018. Nanti teman-teman akan merasakan bagaimana sih proses kampanye teman-teman calon. Nanti teman-teman calon akan masuk ke rombel-rombel kalian, insya Allah, kalau mereka mengendaki seperti itu. Nah, untuk tanggal pengeklikan, insya Allah nanti Pemira ini akan jatuh atau proses pengeklikannya yaitu pada tanggal 22 November. Jadi untuk kalian semua jangan lupa untuk ikut aktif berpartisipasi dalam pesta demokrasi kita tahun ini. Terima kasih.